Polísia Nasionál Timor-Leste kaptura ona suspeitu na'in-tolu ne'ebé deskonfia envolve iha kazu sona malu iha Becora. Ba jornalista sira iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, portavós PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo de Araújo informa, problema sona malu iha domingu kalan, loron 19 fulan Marsu ne'e, mais ou menus iha tuku 9 liu minutu 5, iha Becora rezulta ema na'in ida mate fatin, inklui na'in-rua hetan kanek. Vítima ho inisiál DS, tinan 20, mate kedas iha fatin akontesimentu. Enkuantu na'in-rua seluk ho inisiál RDS no BBDC hetan kanek grave, no daudaun ne'e iha ona Hospital Nasionál Guido Valadares, no ida seluk kanek maan halo de'it tratamentu iha uma. No suspeitu na'in-tolu ne'ebé deskonfia sona vítima na'in-tolu, daudaun ne'e detein ona iha sela polísia Eskuadra Cristo Rei hodi hein prosesu tuirmai. Iha domingu kalan, dia 19 de março de 2023, horas 21 horas e 35 minutos, akontese insidente ida iha Suku Kulau, problema sona malu. Iha akontesimentu ne'e rezulta vítima na'in-tolu kanek. Ida kanek ne'e mate liu, ida kanek todan, i ida kanek kmaan. I kanek todan ne'e iha ospitál, i no mós kanek kmaan ne'e bá halo tratamentu, i oras daudaun iha nia hela fatin. Suspeitu na'in-tolu deskonfia katak sira maka sona ba vítima sira-ne'e, agora daudaun sira detein iha sela polísia Eskuadra Cristo Rei nian, hodi hein prosesu tuirmai. Entretantu, prosesu ba kazu hirak-ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Komandu Munisípiu Dili, halo ona investigasaun, no tempu badak sei fó sai kronolojia ba kazu ne'e. Reportajen Celeste de Jesus, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.